Bueno, bienvenidos nuevamente a Maquinaria Pesada, el canal que te habla de las maquinarias pesadas en general. Si al finalizar te gustan los videos, suscríbete y dale like. En esta ocasión estaremos hablando de un bulldozer, también llamado tractor de oruga. Este tipo de tractor de oruga prácticamente es un equipo utilizado más que todo en la parte de agriculturas y el área de minerías. Un equipo en aplicaciones que puede realizar nivelaciones de material, de terreno, empuje de material y otras aplicaciones realizadas en el área de minerías. Es un equipo muy versátil, un equipo muy accesible a los terrenos que cualquier máquina no puede ingresar por su tren de rodamiento. Ese componente de orugas tenemos en la parte